Tekaralangso Bothorpi along APHLC lapen rat thurpak pen karlitang Somila Ronghangpi aphan kachekimo pon. Robinson Rongpi report, Hills Time Karbi Anglong. Ronghangpi alangliphan kachenek kaholo apot ke nelitum labangso abangphu banghini aphan nelitum Karbi akhei ning isipet pen alanglitum aphan chesong vekji lapen kadokave sitame itum kachesong alogot alanglitum aphan labangke alanglitum aphan murder case mate alanglitum aphan labangso achethok along koktansi alanglitum aphan ingnangsi alanglitum aphan so-arlo lake nelitum aphansi chenek holo pusonsi nelitum chematha damlo. Lasi ningduk alam labangso nelitum khei longri apharman aphan nongno kevan lapen khei longri apharman aphan chenek holo abang ke nelitum ningduk par alam apot. Lasi alanglitum labangphu banghini aphan setame chekokthat nangji, kokthat pen ajoine pen ako kethe keding atum setame choningrilo, anuttin akeja atum aphan setame labangso along kacherapdunji lapen kachetodunji aphansi anuttin tame kachingvai along setame cherapdunpo lapen langdunpo pusi kadokave a-ik amumar akorte atum aphan setame choningridunlo lapen ningthelo. Anuttin a-ik amumar chot kali, kethe kebi ansi Karbi akhei an setame ning isipet pen non pen ako ning isi ingkling isi kedo thik aphan setame anuttin labangso Somila Ronghangpi alangli apran kedamjui ajoine ilitum ning isipet pen chesik lonang. Anuttin abangphutin a-Karbi setame ning aklong pen cherapdun chetodunji aphansi choning. To neli ladak Rongkhang constituency along president iklo, neli men ke Tenzing Kramsa, neli boha ke Khanajan. Lasi nanglitum pini ladak kachetong ke nelitum chome thakme rong. We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! Ahok angsai longle tik netum sangse! Netum sangse! Netum sangse! Ahok angsai longle tik netum sangse! Netum sangse! Netum sangse! Recho hedi semi kokthom along karlitang Somila Ronghangpi aphan Jirsong Club, UPLA, KPLT asong lapen Jirsong Thare Kiri Club atum chelangpet pen recho hedi semi kokthom along kachekimo pon. Justice, justice! Hang the culprit! Culprit, culprit! Hang the culprit! Culprit, culprit! Hang the culprit! Alangphan chom rong me kedam tong aphan ahirjume hanang me si. Kadokave ta kechenglo dei ho. Karbi Student Association, KSA Volongkom Aji Aro amaiphu Francis Pipjen Jalin si karlitang Somila Ronghangpi aphan kachekimodun. Alangliphan justice longle tik Karbi Student Association pen kachesong sangse puta alangli Francis Pipjen nangthan pachinidun. Nagaon along, mate Roha along, kachobipon ilitum aingjir karlitang Somila Ronghangpi aphan. KSA long live! Long live, long live! We want justice! We want justice! Pahilo chetha di, pahilo chetha, pahilo chetha nangtum. Phasi diyo, phasi diyo. Prakash Borthakur phasi diyo. Phasi diyo, phasi diyo. Student unity long live! Long live, long live! People struggle long live! Long live, long live! We want justice! We want justice! We want justice! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক! পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক! People struggle long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live, long live! Justice! পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক! পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক! Nilip Block asai Hima Thengno Nilip arat do-an pen karlitang Somila Ronghangpi aphan kachekimodun. News Desk Report, Hillary Tisso.